Tej zaj dab neeg muaj nuj nqis kawg li, los mloog thiaj yuav tsim nyog. Tom qab mloog lawm yuav pab tus kheej paub tau ntau yam dua. Nyob rau hauv zaj video no, peb twb nrhiav tau cov dab neeg luv muaj nuj nqis xa tuaj mus rau ib tsoom phooj ywg cov mloog dab neeg txhua leej txhua tug sawv daws. Nws yuav yog ib qho khoom plig pub rau tus mloog, thiab tam sim no los nrog peb koom kev lom zem mloog dab neeg. Txoj dab neeg thib ib, leej twg thiaj yog tus ruam? Ib tug xib fwb tuaj tshiab tuaj qhia ntawv rau hauv ib lub tsev kawm, thiab nws pom tau hais tias hauv lub tsev kawm muaj ib tug tub raug cov phooj ywg cem hais tias niag ruam. Lub sij hawm thaum tawm ntawv mus ua si, xib fwb thiaj noog cov me nyuam ntawd hais tias, yog vim li cas nej ho hais li ntawd rau nws? Ib tug nyob rau hauv pawg neeg ntawd txawm hais rau tus xib fwb hais tias, es nws yeej yog los mas xib fwb, nws yeej yog tus ruam tag nrho. Yog hais tias muab rau nws ob hoj nyiaj, ib hoj 5 rub thiab ib hoj 10 rub, ces nws yuav xaiv hoj 5 rub, vim nws xav hais tias hoj 5 rub loj dua ces nws zoo dua. No, xib fwb, koj sim saib mas. Tus me nyuam ntawd cev kiag ob hoj nyiaj thiab cia tus me nyuam lawv hais tias ruam ntawd xaiv. Nws yeej xaiv hoj 5 rub zoo li yav tag los. Xib fwb thiaj noog tias, cas koj ho xaiv hoj 5 rub es ho tsis xaiv hoj 10 rub? Tus me nyuam teb tias, xib fwb, koj ntsia saib, hoj 5 rub loj dua mas. Sij hawm kawm ntawv tag, xib fwb tos tus me nyuam kev rau ntawm rooj loog thiab noog tias, me tub, puas yog koj yeej tsis nkag siab tias hoj 5 rub tsuas loj los ntawm koj lub qhov muag ntsia, tiam sis hoj 10 rub yuav yuav tau ntau yam khoom dua hoj 5 rub no? Tus me nyuam thiaj teb, yog hais tias kuv xaiv hoj 10 rub, ces lwm zaug lawv yuav tsis muab rau kuv li lawm. Hais txog qhov no, tej zaum koj yuav pom tau hais tias tus me nyuam ntawd ua txuj tsis paub dab tsi, tiam sis kuj tsis yog li ntawd. Tom qab hnov zaj dab neeg no lawm, tsis txhob saib tsis taus tus nyob ntawm koj ib sab, vim nws yeej yuav tsis ruam li qhov koj xav. Txoj dab neeg luv los ntawm hoj nyiaj no puas ua rau koj saib dua tus neeg ntawm koj ib sab uas koj muab nws ntaus nqi qis? Txoj dab neeg thib ob, tus pej xeem tsav nkoj thiab tub txawj ntse. Ib tug tub kawm mus kawm ntawv los hla dej thiab nws pom tus pej xeem tsav nkoj thaum nkawd tab tom hla nkoj los mus. Tus tub kawm no nws xav hais tias yus yog ib tug neeg kawm mas yus yuav tsum ntse dua. Nws thiaj li kom tus tswv tsav nkoj thiab nws sib tw txhiaj teeb meem, thiab tsis tas li ntawd xwb, tseem hais tias yog kuv swb kuv yuav muab rau koj 10 hoj, yog koj swb koj tsuas muab rau kuv tsib hoj xwb. Tus tub kawm no ua zoo yam li nws zam rau tus tswv tsav nkoj kom thiaj yuav qheb tag nrho nws txoj kev txawj. Ua ntej tshaj plaws tus tswv tsav nkoj thiaj muab lo lus txhiaj teeb meem ntawd los hais ua ntej. Yam dab tsi nyob rau hauv dej hnyav tsheej txheeb kiv, tiam sis thaum los txog rau saum qhuav no tsuas muaj 10 kiv, yog dab tsi? Tus tub txawj ntse xav npaum li twg los txhais tsis tau nqe lus ntawd li. Nws thiaj li muab rau tus tswv tsav nkoj 10 hoj. Tom qab ntawd, nws thiaj noog tus tswv tsav nkoj hais tias nws yog dab tsi. Tus tswv tsav nkoj teb hais tias, kuv kuj tsis paub thiab. Ces tus tswv tsav nkoj txawm rov qab muab tsib hoj los rau tus tub kawm thiab hais ntxiv hais tias, txaj muag ua luaj li, kuv cia li tau kiag tsib hoj lawm. Tus tub kawm poob ntsej muag tag. Txoj dab neeg qhia tias ua neeg nyob, cov neeg uas lawv xav tias lawv ntse, saib tsis taus lwm tus vim yog lawv kawm siab dua lossis kawm ntau dua, tiam sis tej zaum txoj kev tuam mom khav txiv tsab ntse yuav ua rau lawv yuav quaj los quaj tsis tau, yuav luag los luag tsis tau. Lawv tsis nco xav tias tsab ntse yuav rov qab tua tsab ntse, tus neeg tsab ntse ntau zaug yuav rov qab tua yus tus kheej vim tsav hwj chim. Txoj dab neeg luv los ntawm tus tswv tsav nkoj thiab tus tub txawj ntse ua rau peb xav dua txoj kev txo hwj chim. Txoj dab neeg thib peb, tais zaub kib kub hnyiab. Thaum kuv muaj hnub nyoog li 10 xyoo ntawd, kuv nco muaj ib zaug kuv mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob. Hmo ntawd thaum peb mus ua teb los, thaum mus ib hnub ua hauj lwm sab sab, niam tais los ua hmo rau peb noj. Niam tais rau mov tuaj rau peb noj hmo, kuv pom cov zaub kib kub hnyiab, nws tsis yog kub me me xwb, tiam sis kub ntau kawg nkaus li lawm, ntau qhov dub zoo yam li ncaig. Kuv zaum ntsia cov zaub thiab tos seb puas muaj leej twg paub txog hais tias nws kub hnyiab. Tiam sis yawm txiv kuj noj hmo thiab nug kuv tias hnub no kuv ua hauj lwm puas sab, kuv puas sab rau txoj kev peb mus teb deb deb. Kuv tsis nco qab hais tias kuv teb li cas rau yawm txiv cov lus noog, tiam sis kuv nco niam tais thov txim yawm txiv vim tau ua cov zaub kib kub hnyiab, thiab kuv tsis muaj ib hnub uas hnov qab tau tej lus uas kuv yawm txiv hais rau kuv niam tais. Kuv yawm txiv hais tias, Pog, kuv yeej nyiam zaub kib kub hnyiab li no mas. Hmo ntawd kuv nrog kuv yawm txiv pw thiab noog tias, Puas yog koj yeej nyiam noj cov zaub kib kub hnyiab li ntawd? Yawm txiv thwm kuv lub taub hau thiab hais rau kuv hais tias, Koj niam tais ua hauj lwm ib hnub no yeej sab sab koj niam tais kawg nkaus li lawm. Ib tais zaub kub hnyiab xwb tsis ua li cas rau leej twg li os me tub. Tiam sis koj puas paub hais tias qhov twg ua rau neeg lub siab mob? Tej lus thuam lus cem ntag. Thiab yawm txiv hais ntxiv, Koj paub mas, ua ib tug tib neeg nyob muaj ntau qhov yeej yuav ua yuam kev thiab ua tsis tau zoo, thiab tib neeg yeej ua tsis tau zoo ib yam. Kuv los muaj ntau qhov kuv ua tsis tau li thiab. Ib yam li kuv twb nco tsis tau hais tias koj niam tais lub hnub yug yog hnub twg, lossis twb pab tsis tau koj niam tais zoo yam li luag tej. Qhov kuv kawm tau dhau ntau lub hli thiab lub xyoo los no, ces yog zam txim rau lwm tug ua yuam kev ntawd zoo yam li tus ywm sij uas mus qhib lwm tus lub siab, nws thiab yus muaj kev sib raug zoo. Lub neej ib tiam luv kawg nkaus li, tej yam yus khuv xim lossis yus nyuaj siab, yus xav kom yus muab tau tej yam zoo li ntawd rov los. Me tub, koj yuav tsum nco ntsoov, tus neeg uas ua zoo rau koj, koj yuav tsum txhob nrauj nws tus txiaj ntsig. Koj yuav tsum zam txim rau tus neeg uas ua tsis tau tej yam uas koj kom nws ua. Nyob rau hauv sim neej yuav tsum xyaum zam txim rau tus neeg uas tsis ua tau tej yam uas koj xav ua, zam txim rau lub neej, zam txim rau txhua leej, xws li phooj ywg, tus hlub, txij nkawm lossis lwm yam li ntawd, yuav pab rau koj muaj lub neej kaj siab rau cov neeg ntawm koj ib sab. Txoj kev zam txim yog ib hauv tshuaj zoo uas kho tau kev sov siab hauv yim neeg. Txoj dab neeg thib plaub, txiv huab tais thiab txhais taw mob. Thaum ub muaj ib tug huab tais kav lub teb chaws ntawd. Muaj ib hnub txiv huab tais mus ncig xyuas teb chaws ua si. Thaum rov qab los txog hauv vaj loog, txiv huab tais nroo mob nws txhais taw. Vim rau qhov no yog thawj zaug uas txiv huab tais mus ncig thiab mus deb tag npaum li ntawd, thiab txoj kev mus qhov siab qhov qes tseem muaj ntau lub pob zeb pob caus. Txiv huab tais txawm hais tias, Cia li muab cov kev tag nrho hauv lub teb chaws no pua hlo ib txheej tawv nyuj. Nqe lus no mas yuav tsum siv tawv nyuj thiab nyiaj txiag ntau tshaj plaws li. Tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub qhe nyob ntawm txiv huab tais ib sab hais rau txiv huab tais hais tias, Yog vim li cas koj ho yuav tag siv ib qhov nyiaj ntau ua luaj uas tsis tsim nyog? Yog vim li cas koj ho tsis siv ob daim tawv nyuj me los ua ib nkawg khau rau koj rau? Txiv huab tais xav tsis thoob li, tiam sis txiv huab tais kuj txaus siab ua ib nkawg khau raws li tus tub qhe hais. Xav kom tau ib qho chaw kaj siab ua neej zoo tshaj plaws, cia li hloov yus tus kheej ua ntej, hloov txoj kev xav, txoj kev ua hauj lwm, xwb tsis yog hais tias kom tag txhua leej txhua tug hloov. Cia li hloov lub siab, ces thaum koj hloov tag lawm, koj yuav pom lub ntiaj teb no yuav zoo nkauj tshaj plaws li. Txoj dab neeg thib tsib, txoj kev kawm thaum me nyuam mos lwj yug. Txhua zaug thaum mos lwj yug los, mos lwj niam tsis yog hais tias pw, tiam sis sawv xwb. Yog vim li ntawd, me nyuam mos lwj yuav tsum poob ib qho siab kawg li, thiab nws pw kiag nyob rau hauv qhov chaw uas nws poob los. Tom qab ntawd, niam mos lwj ua ib txoj hauj lwm txawv kawg nkaus li, yog xuas taw tuam rau tus me nyuam kom txog thaum tus me nyuam kam sawv. Tuam thaum twg sawv lawm mam li tsum. Thaum twg me nyuam mos lwj tsaug taw es nws rov qab pw, ces niam mos lwj rov qab tuam kom txog thaum tus me nyuam ntawd cwj sawv thiaj li mam tsum thiab. Thaum uas tus me nyuam sawv tau lawm, tom qab ntawd me ntsis xwb, niam mos lwj rov qab xuas taub hau phoom kom tus me nyuam ntawd rov vau, cia kom nws yuav tsum rov qab sawv nws, uas yog nws haj tseem me tseem tsis tau muaj zog, thiab tej tes taw tseem mos kawg nkaus li. Qhov dab neeg niam Mo Lwj qhia me nyuam yog mloog mas txawv kawg li, tiam sis nws tseem ceeb heev rau me nyuam Mo Lwj, vim nws yuav tsum sawv kom tau thiaj yuav nyob tau ua ke nrog pab pawg. Yog tsis li ntawd nws yuav yog ib qho nqaij qab rau cov tsiaj uas noj nqaij. Tib neeg los kuj zoo li ntawd thiab, qaug zog rau tej thaum uas yus ua hauj lwm ntsib teeb meem, tiam sis txawm yuav yog li ntawd los yuav tsum tswj tus kheej kom khov, tiv kom dhau tej ntawd. Tus neeg uas tsis lees swb, luag yuav tsis swb thaum ua ib yam dab tsi es tau swb, tiam sis tsuas swb thaum txhos caug thov. Txoj dab neeg thib rau, ob tug tsov txoj hmoo sib txawv. Muaj ob tug tsov, ib tug nyob hauv nkuaj, ib tug nyob rau hauv hav zoov. Nkawd puav leej hais tias yus lub neej los yog yus txoj hmoo tsis zoo. Tus nyob pem hav zoov mas ntshaw tus kaw hauv nkuaj lub neej tshaj plaws li, thiab tus nyob hauv lub nkuaj los ntshaw tau mus nyob li tus nyob rau pem hav zoov. Yog li ntawd, nkawd thiaj li txiav txim siab sib pauv chaw nyob. Thaum nyuam qhuav pauv, nkawd tus twg los kaj siab kawg li, tiam sis tsis ntev xwb, ob tug tsov ntawd puav leej tuag huv tib si. Ib tug tuag vim yog tshaib plab es tuag, ho ib tug tuag vim yog nyuaj siab dhau es tuag. Muaj ntau zaug peb xav hais tias cas yus lub neej yuav txom nyem ua luaj, los yog hais tias cas yus lub neej yuav pluag ua luaj li, thiab yuav muaj kev nyuaj siab ua luaj li. Thaum twg los yeej xav hais tias xav kom yus lub neej zoo li lwm tus lub, thiab thaum twg los pheej ntsia lwm tus lub neej, pom lwm tus lub neej zoo dua yus lub, pheej ntsia tsis pom tej yam uas yus lub neej tab tom muaj li. Yus yeej tsis paub hais tias lwm tus tseem xav tau ib lub neej zoo li yus, lawv twb tsis tau. Lub neej no yeej zoo li ntawd.